Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas nama keluarga besar Si Kumbang, silaturahim kumpul bareng anak Tenabang, mau undang nih buat encang encingnya babe warga Tenabang yang udah pindah jauh, biar kita silaturahim lagi dalam acaranya Lebaran Tenabang. Jangan lupa tanggal 27 hari Minggu, bertempat di Jalan Wahid Hasyim, tepatnya di depan Metro Pasar Tenabang, proyek Tenabang. Yuk mari kita kumpul deh, nih warga Tenabang yang udah pindah jauh-jauh, kita kumpul silaturahim, ketemu lagi nih sama Bang Topik Burung. Ye, jangan lupa pesenannya bawa duit yang banyak. Karena kita jajan di sana deh. Gua bawa keluarga kita, kita jajan banyak kuliner-kuliner khas Tenabang seperti putu mayang, ya putu mayang, bubur AC. Nah, aneh nggak bisa sebut deh atu-atu karena banyak ciri khas makanan Tenabang. Jangan lupa yang udah pindah jauh, yuk mari ngerapat silaturahim. Kita kumpul lagi, kita ngobrol-ngobrol, kongko-kongko, biar Allah kasih kita panjang umur. Burung Irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyok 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 nyok.